Nyob zoo miv, koj ua dab tsi os? Nqaij dab tsi? Nqaij nyuj ntag. Ua ntxim qab luaj, koj ua loj cuag no cas tso peb noj na. Ntawd thiab. Nyob zoo na, hnub no peb tus me nas uas tuaj ua zaub mov tos peb. Hnub no peb tuaj thaij nas, thaij nas tshiab na, nws mas nquag tiag tiag, nws ua tau cov nqaij ntxim qab tiag tiag, nej ntsia no. Ci tau nqaij siav tiag tiag. Lawv ib co mas tej tug nyab mas nws ci nqaij ci tsis siav, nej yuav cov es ci nqaij, ci nqaij tuab npaum cas los siav zoo zoo li no mas thiaj yog cov nyab uas tshwj xeeb os. Vam Khwb nyob Xeev Khuam, ho niam Vam Khwb no mas yav tag los nyob Xeev Khuam thiab os. Tig los saib rau koj pem no thiab, tus ua li cas los muaj tag li. Peb tus pem no tseem tab tom nyob laij na. Tam sim no ces mam li xiam hlwb tab tom ua quam iab na. Niam Vam Ntxawg nyob no na. Cov es tsuj laus no mas qhav tiag tiag li os. Es niam Vam Ntxawg, cas hnub no koj muab koj lub qhov ntswg tho coj ib lub kauj li koj na? Tej koob no kuv mam qhia ne. Cov ntawd lawv kuj hais tias nws zoo yam cov npua thiab aub khib dwb lawv muab ib lub kauj ntswg coj. Es puas yog li ntawd na? Kuv tsis paub thiab tab sis mas rov qab tej koob no qhia ne. Tej koob, yog nej sawv tsis khav nyob deb ntsia ces zoo nkaus li nws muaj ib kauj ntswg tsis huv. Tab sis kuv qhia nej tias ib chim ces nej mam paub tias qhov tseeb yog qhov tseeb, qhov cuav yog qhov cuav no yog. Yog li ntawd nej saib nws txoj sai no seb kom nws qhia qhov tseeb thiab qhov tseeb qhov cuav qhov cuav. Es koj txoj sai ntawm koj yog sai nyiaj los sai dab tsi os? Sai nyiaj txuas sai me sai kub rau qhov tias niam daj tsis daj yuav dub tsis dub yuav kub tsis kub ne yom. Yog lawm. Txoj sai ntawd txoj sai hlau khib aub xwb. Es nws hais li ntawd es puas muaj tseeb tiag mas? Txhais tau tias yog tias sai khib aub ces yog khi rau nws ces xav nws yog aub. Hais li koj ces ua rau nws cia li tsis xav lus li lawm. Nws tsis xav tham lus li lawm. Tab sis mas peb tus niam Vam Ntxawg no tsis dog dig kiag na, nej ntsia, ua tsuj los qhav tiag tiag na. Cas es yoov yuav coob tag npaum li thiab. Noj ces noj li no ntag no. Wow, cas yuav noj tau ntxim li qab tag npaum li. Tus noob hnav tsho xiav no nyob rau npaum kiaub. Lub zos pem hauv siab os. Niam Vam Khwb thiab niam Vam Ntxawg tam sim no niam Vam Khwb xav tau tswv yim, niam Vam Khwb los nrog niam Vam Ntxawg sim na. Xaj na. Nej pom nws ib vuag ib vuag xwb, nej mas zoo siab tiag tiag, pom kiag nws tiag tiag cov. Tias nws zoo nkauj na. Ua, peb cov nqaij ntxim qab tiag tiag, Yoov ua ntej tas lawm. Yoov txhob maj los. Wow, wow. Nej ntsia na, tam sim no peb tab tom yuav noj su na cov phooj ywg txhua tus. Hnub no peb tuaj thaij nas tshiab na, ces peb yuav los noj su lawm na yom. Peb yuav los noj su noj nqaij nyuj na, hnub no mas noj qaib tshaj plaws, txhua txhua hnub mas peb noj qaib xwb, hnub no peb noj nqaij nyuj na. Tus twg nej ntsia tus twg los ua las voos li os. Vam Ntxawg nyuam qhuav ua las voos tag nrho xwb txawm siv pom ib tug ua las voos tod los thiab no. Tam sim no ces txog kiag lub sij hawm uas peb npaj noj su lawm na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Pab mus caum caum peb tshooj YouTube na. Peb nyias muaj nyias ib tshooj YouTube tab sis mas ho tseem ua Ces tam sim no ces peb pib yuav los noj su na, noj su tag mam li mus rov qab mus ua nas dua tshiab thiab no yom. Hnub no mas tib cov nas ej zoo nkauj, tib cov phab ej zoo nraug xwb. Nkauj Ntxawm, Nkauj Ntxawm. Tus no peb tus Nkauj Ntxawm os. Ua. Tiag tiag kawg nkaus na, ces neeg los tej los sawv vij vog txhij txhua tag nrho lawm, ces nqis tes xwb tam sim no los. Los na, los nrog peb noj su ua ke os cov me phooj ywg. Hnub no peb cov mov mas zaub mov mas ntxim qab tiag tiag. Hnub no tus no yog tus ua na, peb tus me nas es poj tsuam, nws ua ib txoj nas poj tsuam, nej pom nej paub kawg. Nws ua tau zaub mov qab tiag tiag li ntse no. Niam Vam Khwb tus fev.